Ma'am, mapadong ma'am. Nag-pre-rides ko ma'am. Dili lang, nag-pre-rides ko. Lagi nag-pre-rides asa ka, danaw ko. Padanaw ko, padong ko uli. Asa mo ato? Oh, dali. Kaya padong ko dito. Nag-vlog ba ako? Kira ni mo? Ah, dali. Sige, bigikan ko dito. Wani sakay ay. Ang vlogger isa? Ha? Lahi ito. Oh, dali. Ikaw lang kay Lele ang mo kuhan sa imong kuhan. Sulot. Padung ko danaw. Yan naglibre taga danaw ko. Taganti kag sticker ron inig naog para makaila ka na ako. Isulot lang ni. Isulot. Layer net. Ato ilak. Sige, sakay ma'am. Oh, trabaho ka Virginia? Sige, sige. Oh, Carmen. Ako rin. Oh, ako na. Wamay nag-pre-ride very good sa Norte. Lasyon, abot mo ko Lasyon. Trabaho ka Virginia, ma'am? Panggabi dia. No kay mga kuan ba na production. Padong sa kuuli. Padong kuuli og Danaw. Oh, taga Danaw ko. Ikaw ma'am, lumad ka taga Lasyon? Liluan? Taga Carmen mo naabot ka diya. Sa imong partner mo. So rasa imong in day ma'am. Alas 5 imong in? Alas 5:15. Wa pa ka malit? Nakayata. Na-member rin ka dahi. On toppers. Mobi na. Basta empleyado. On toppers. Kung sa'yo apelido ni mo ma'am? Lasinsya? Shout out sa mga Lasinsya di ano. Kambaya. Naminyo na karo. So Kambaya giga no. Shout out sa mga Kambaya diha, taga Carmen. Kuan, Busako Jimoto. Ako gini ay. Lagi kita na lagi ka. Nah, ko sticker Bisig na. Naka sticker Halikan nila we. Loading. Mo ikaw lagi na lagi. Bukas, busa. Mo na, Ya ma'am, bisig na kayo shout out ma'am. Ha? Bisig na kayo shout out. Dara Bisig na kayo shout out diri. Wala ra. Mo na siya ma'am akong kuan kanang profile page. Ya lamat kayo mama. Lamat kayo sa palag lang kog labayan ni. Lamat ma'am sa pagsalig. Sige. Shout out sa tabi, shout out. Shout out Ruskaya. Shout out Sir Matik Ruskaya. Shout out Crisanta Istupa. Shout out Dol Sino Family at Maslug, Danau City. Shout out Bernard Taylor. Shout out Idol. Nindot na sa imo pagpri sakay Bernard Inabanga Bohol. Ambitoon. Shout out ko sa akong pamilya, sa akong asawa Bernard Taylor. Shout out Teresa Alporki. Shout out ko sa Tubigan Riverside. Shout out Linros Utal. Shout out Dol. Shout out GR Lucero. Pa-shout out Idol from Corte Carmen. GR Lucero Idol. Shout out Ginny Laida Rosilusa. Shout out Sir Matik ma'am. Shout out Wilfredo Masong. Shout out Sir. Shout out Moon Tiger. Shout out The Idol San Antonio Ginsay. Shout out Rodel Dimisilio. Shout out Boss Matik Idol Rodel. Shout out Sofia Milgo Hupya. Shout out Sir taga Carmen ug Bourbon. God bless Sir. Shout out June Balagnigi. Maayong hapon Dol. Shout out Kubi Matik Dol. Shout out Neil Smith Busako. Hello po kuya. Pa shout out po sa
sa Pram Shell Gasoline Station, Cavite and Laguna. Salamat po. Neil Smith Busako. Shout out Midis Kutilas Balistoy. Shout out ko sa akong mga igsuon sa Bohol. Shout out Malasarte Marites. Shout out dai ko sa mga Malasarte family, sa Castro family ug Iglesias family diri sa Barangay Kanamukan, Compostela, Cebu. Shout out Rose Bayo Idol. Shout out ko sa Tayud Konsolasyon sa akong mga anak. God bless Amping Idol. Shout out Kahis Marlin Montesiuso. Shout out Sir J Moto from Binaliw, Danau. Sumaratono sa tanang nagpa shout out no. Amping mo. God bless.